Danki, Samir, hopi danki. Manera bo a bisa kaba, manera ta ayera nos a lansa e produkto nobo riba merkado bou di e nòmber Klamobel. Ya nos tin 2 aña kaba riba servisio ku e produkto Klamobel. Dus e ta un servisio hopi bon ku nos ta brinda e speed mas lihe na Boneiru ku nos servisio di LTE. Dus awe ya kaba Telbo ta kumpli 2 aña ku e servisio di Klamobel na Boneiru. I Telbo ta malkriá su klientenan, pasobra mi mes ku di nan a haña 2 gigabyte di internet gratis. Sí, awe nos ta malkriá tur nos klientenan, tantu esnan ku ta bin serka nos òf esnan ku ta gewoon na kas, nos ta malkriá nan ku 2 gigabyte di data. E 2 gigabyte aki bo por usa pa 2 siman largu, hasi kualke kos ku bo ke kuné. Bo por manda WhatsApp, subi internet, subi YouTube, loke ku bo ta deseá, bo por hasi ku 2 gigabyte di data. Korekto, Renisha, un punto importante, ora bo kuminsá, bo kuminsá na sero, awor aki kontentu, mas o ménos kuantu mil kliente, laga mi puntra, Telbo tin ya kaba ku e servisio di Klamobile riba merkado? Sí, manera bo ta bisa, nos ta kuminsá na sero i den un transkurso di solamente 2 aña nos a krese hopi. Nos a krese i nos ta yegando kaba 4000 kliente na Boneiru. I satisfecho, mas klaro ku e servisionan. Semper bai si tin pregunta, por akudí personalmente, por yama tambe e servisio di Klamobile pa kualke asistensia. Sí, kualke hende ku tin pregunta, nan por pasa libremente serka nos, òf nan por bel nos. Nos numbernan di Klamobile ta 24/7 disponibel, dus nos customer service, nos helpdesk di Klamobile ta 24/7 disponibel. Pues klientenan ku tin kualke pregunta por bel nos libremente. I e karchinan disponibel na hopi tienda rònt Boneiru. Sí, e karchinan di Klamobile ta disponibel rònt Boneiru. Klientenan ku ainda no sa na unda esakinan ta disponibel, nan por subi Telbo su website. Nos tin un lista kaminda tur e puntonan ku ta bende karchinan di Klamobile. Un mensahe final na tur e klientenan ku ta kliente i esnan ku ainda no ta kliente di parti di Telbo, kua ta e mensahe final? Pa esnan ku ta kliente, nos ta yama nan danki, danki pa nan sosten, danki ku nan kere den un kompania lokal di Boneiru ku ta duna bèk na e pueblo di Boneiru. I pa e personanan ku ainda no ta kliente, mi ta bisa nan puntra pa nan mes, puntra personanan ku ta kliente di Klamobile kaba kiko ta nan eksperensia sigur ku e parti di data di Klamobile i nan mes outomátikamente lo switch bin Klamobile.